Bel rumah bunyi, buka pintu sambil senyum. Bukannya mendapatkan cerita dan tugas sekolah, tapi anak rewel karena batuk berdahak dan pilek yang mengganggu keceriaannya. Bunda bijak tahu varian Hufagrip sesuai dengan gejala anak. Aku memilih Hufagrip batuk dahak dan pilek anak. Hufagrip yang warna hijau dengan lingkaran hijau. Hufagrip BP anak, fokus redakan batuk pilek anak.